Atuagaq nangeqattaartoq Aallarussineq immikkoortoq qulingat tullinnguuppoq. Oqaluttuaq piviusunik tunngaveqarpoq. Ukiut 1600-kkut qiteqqunneraniit 1700-kkut qiteqqunnera tikillugu kalaallit 50-it missingi danskit Norgemiullu umiarsuaannik aallarunneqartarsimapput. Atuakkami tusassavarput Inequp Puullu sakkortoqisumik ilungersunaqisumillu aallarussaanerat. Atuakkamik allattuuvoq Norgemiu Mette Newth, kalaallisuunngortitsisuullunilu atuffassisuuvoq Marianne Petersen. Aallarussineq immikkoortut qulingat. Ilaginiarpara, naamik ilagissanngilat, ilumut ilagissavara, uteriiserluni Aqqalua oqarpoq. Aqqalussami isaa Inequp takusinnaanngilai, qaamini nujai qernertut qillertut kisiisa takusinnaallugit, isai nujaasa assersimammatigik. Uteriiaraq tikkortunik nujaqarpoq. Anaanap ataatallu itigartereerpaatsit nalunngilat. Aleqani qungasiatigut eqeriasaarpaa isaalu toqqavillugit isigilerlugu peqqusersusaarpalulluni. Inequ, kammagiinerpaavagit. Nalunngilara, ilagissanngilat. Oqartoqassanatik paarnaqutini issiapput. Aqqaluata naasunnguit qalipaatigissaartut naasorpassuit akornanniittut qajassuarluni attuualaarpai. Aasaq qaangiutilerpoq, ukiivimminnut utertussanngorput. Kisiannimi ilageqqupput, oqarpoq. Ilinnut, Aqqalu mikivallaaqaatit. Aataa aanaalu ilageqqupput, apuukkuttagooq aataa pissaqartippaanga. Pinngitsoornanga ilaginiarpakka, Inequ. Anaana ataatalu apereqqaalaarsinnaanngiligit. Ila Aqqalu, Inequp kiisa qiasunnguliuppaa. Aasaq taanna annilaangatigisarsimavaa Inequp. Maannalu Aqqaluata suli ajornerulersippaa paasisinnaanaguli tamanna. Ukiivimminni aasivissaminnukannissaminnut pikilerlutillu Inequp pasitsaatereersimavaa aanani naggammik angalaqataasoq. Aanaa ukiummat anorersuartarnerani piniartut aallarsinnaajunnaarmata kaarujussuallaramili peqqisseqqissimanngilaq. Nutaanik neqitugassaarukkamik neqit aalisakkallu panertuutitik ingerlatilertorsimaqaat. Ilaqutariit arlaqartut illuini ataatsimut najugaqartut sipaaqqissaartariaqarsimapput. Aanaali tamuaannguamilluunniit neriumasarsimanngilaq. Inuusuttuugamik nukissaminnik pisariaqarput, taakku tuniinnarsigit uanga nukikka nungulereerput. Inequp isigisarsimavaa aanami imminut tunniunneqartumininnguit annersaat Aqqalussaminut tunniuttarai. Aqqalua sivisoorsuarmi kaannerminni ilaminiit anigilluarnerpaasimasoq. Aanaa sanigoraluttuinnarlunilu nukillaariartuinnarsimavoq. Aasivissaminnut aallartussanngorlutillu angutaata aanaa ernumalluni isigisimavaa. Aasivimmukaqataasinnaavunga, eqqissisimalluni aanaa oqarsimavoq. Nalunngilalli tassa naggammik angalaqataassasunga. Angutaa oqaranilu sikisarsimavoq. Inequllu aliatsalluni paasisimavaa aasaq qaangiuppat ukioriartulerpallu aanaap aqqutissani allakkoortoq atorumaaraa. Inequp nalunngilaa naggueqatini ukiorpassuarni taamatut inuusimasut. Paasisimavaa timi nappaammik sapilersinneqaraangat imaluunniit utoqqalivallaarnikkut annernartualeraangat tarneq kiffaanngissutsimut pisittariaqalersartoq. Siornatigut utoqqaat allarpassuit qaqqap qaavanut aqqutikkut amitsunnguakkoorlutik qaqisarsimapput. Qaqqaq qaamigut qupparsuaqarpoq qutaarluinnarmik tasamunga tatsimut atasumik. Aamma aanaa qaqqamiit imminut igikkusunneruvoq utoqqalilluni anniarusaarnissaminiit aammalu ilaquttaminut nanertuutaanissaminiit. Allat taamaalioraangata paasineq ajornartarsimanngilaq, maannali aanaani tullinnguummat Inequp aliageqaa. Tassalu Aqqaluaata uteriitsup ilaqutariit qaqisarfiannut aanakkuni ilaginiarsarai. Mikivallaaqaaq, Inequ eqqarsarpoq. Uffa qamuuna ilumigut nalunagu taamaanngitsoq. Timaami mikigaluartoq eqqarsaatai silatussusia asanninneralu angeqaat. Ineqummi nammineerluni malugisimannginnerpaa Aqqalussani aanakkunilu aasaq taanna qanoq imminnut qanitsigilersimasut. Aqqaluaata aanaakkuni Inequtulli qanillisimatigai. Soorlu aatsaat utoqqaat taakku iluamik malugillualerai paasigamiuk aanami qimattussanngoratik. Aatsaallusooq silattulerpoq aanani ilikkarluaqqissaartariaqarlugu. Tusarnaartariaqarpaa aanani qanoq eqqarsartarlunilu misigisarnersoq, inuunera tusarnaaqqissaartariaqarpaa. Inequp aanani ilagiualerpaa aanami oqaasii tusarnaaqqissaarlugit eqqaamaniagassani. Aalariassanani qanoq iliusai taamaalilluni aanani najortigiuartassagamiullusooq. Aanaa aasaq manna ila sanigorsimaqaaq millilluni. Assaali salukkaluaqalutik suli kusanaqaat. Allaanngillat Pakkalussap sului kajortut kusanartut, Inequ eqqarsartarpoq, aanani amminik seeqqinissanik mersortoq isiginnaarlugu. Aanaami avittallaqqissutsimigut nallernissaqanngilaq. Illinuku seeqqinissati mersorikka, Uumaannguaq oqarpoq qungajulluni. Uininnissannut, uininnissammi ungasigunnaarpoq ilaa. Inequ aappillerpallarujussuarpoq isinilu qullinik ulikkaartut malugalugit. Aanaata aamma qanoq ililluni paasigamiuk. Puup Inequllu imminnut qiviartarnerat malugisimaneramiuk. Qularnanngilaq, aanaami arajutsisaqarneq ajorpoq. Puulli aatsaat upernaqqippat aasussaagaluarpaa aanaa peerutereerpat. Qimannavianngilakkit, aanaa sallaatsumik oqarpoq. Qimatsinnak serratikka pissavatit, eqqaamassavat. Ullut ilaanni atorfissaqartilerumaarpatit. Atoraangakkit najorikkit malugisassavat. Inequ sikippoq aanamilu oqaasii iluminut toqqorlugit. Tassanngaannaq Aqqaluaa tikiuppoq, aleqani saneqquteriarlugu qussuup piaraa aanami uppataasa qaanut ilillugu. Neriumanngilaq, nikallungalluni oqarpoq. Qussuup piaraa allisimagami qiviuinnaajunnaarsimavoq, kusanaqaaq namminerli sapertoq nalunarani. Tupinnanngilaq nerisippallaarsimaginuna, aanaa oqarpoq. Nerilluartariaqarpoq angisoorsuanngorlunilu nukittoorsuanngorluni nammineerluni timmisinnaalerniassagami. Taava kiffaanngissuseq nammineersinnaanerlu suunersut ilinniartariaqarpat aanaata oqaaqqissaarpaa: Ilinniartissavat nammineerluni nerisassarsiussasoq illit piniunnagu. Nammineq nerisassarsiorsinnaanngilaq mikivallaaqigami, uanga nerisassaanik piniussinnaavara, Aqqaluaa oqarpoq. Aanaata illaatigaa niaqualu illuttut tigullugu. Uteriiaraq, qanoq oqassagaluarpit ataatavit ikiuinnagit pigaluarpatit? Eqqarsalaariarit. Kamassagaluarpunga, oqarpoq. Takuat. Aataa orneriaruk, qussuit piaraa qanoq nerisassaminnik piniartarnersut ilisimasorujussuuaa. Taava timmiaq piaraq ilinniartissavat. Aasaq taanna eqqumeeqaaq. Inequp allatulli eqqaamavaa appaliarsunniartarnerit, pisallu tamakku puisinut nutaanut immiullugit mikiarsiisarnerat, nuniakatalluni sannertarnerit, pilakatalluni, ammerikatalluni, panertuliassanik nivinngaassuikatalluni sannertarnerit. Aasaq kuuttut assigiimmik kuurusaartutut ingerlavoq, assigiimmik kialluni, assigiimmik kuuttuarluni. Allaanerussutaa tassaavoq pissanganeq. Aasaq taanna pisissitut sukassimasutut ippoq. Pisissip allunaasartaaniippoq qarsoq igeriunneqarnissaminut piareersimasoq. Uteriarneq ajornaqaaq, tamanna tamarmik nalunngilaat. Soorlulu tamarmik misikkarinnerulersut. Aamma Inequp arnaa aasaq taanna allanngorpoq. Sukannisaartartoq nipaarlugu sorlu tassanngaannaq qiasalerlunilu illartalerpoq. Tamanit nuannernerpaavoq takullugu aanaata aataatalu imminnut suli qaninnerulernerat, soorlumi naasut marluk sorlatik imminnut perlaagaat. Aataa suli piniaqataajuartarpoq nukittugami suli. Naalikkat suli sakkortuumik naakkiussinnaavai. Piniarniarsimalluni tikillunilu nuliit qimanneq ajorpaa. Imminnut imatorsuaq oqaluunneq ajorput imminnulli isigisaqalutik. Inequp nalunngilaa nammineq takusamisut ittunik takusaqarneq ajortut. Aataa oqaluttuartaqisoq aasaq taanna suli oqaluttuassaqarneruvoq. Tusarnersunik pissanganartunik ersinartunillu oqaluttuarlunilu inngertarpoq. Ilaqutaasa tusarnaartarpaat eqqaamasarlugillu oqaluttuai. Nalunngilaat kingornussassaminnik tunioraraatik. Inequp angutaa toqqissisimajunnaarmat aataata eqqissisarpaa. Qanoq oqassasutit nalunngilara. Suli nukittoqigama ukiut suli arlalissuit pisinnaasunga. Kisianni nalunngilat piffissanngorsorigukku nammineq aalajangissagiga maannalu piffissanngorsoraara ernera. Anaana kisimiilluni aallassanngilaq. Taamaniuna Aqqalup aalajangersimagaa ilaginiarlugit. Arnaata angutaatalu itigartissimagaluarpaat sumilli pisassaasimanngilaat. Tamatuma kinguninngua aataa piniartoqatini aallaqatigissaarpai. Pisariaqarnerusunik suliassaqarama piniartoqatini aperigaanganni akisarpai. Piniarnissaminiit pisariaqartinnerutitaa tassaavoq Aqqalup qajaaraliuunnissaa piniarnermillu ilitsersuunnissaa. Inequp malittarai singamisaarluni ilumigullu aliasulluni. Taakkua pingasuullutik nuannisartaqaat. Aanaap qajaaraq ameraa aataap saaqqutissaanik sanaappaa Aqqalu oqaluttuutiitigalugu saaqqutinik qanoq atortassanigai. Imminnut assingupput, ataatsikkut inuusullutillu utoqqaallutik, imminnut nuannariillutik. Qaqqamiissimalluni ateraangami ungasianiit isigisarpai. Isiginnaartarpaa Aqqalussani ilungersortoq unaaq aatamisulli naakkiunniarsaralugu. Tusaasarpai illarpaluttut Aqqalussani nammineq qittasiliaminik nannutut qitikkaangat. Nalunngilaa aatakkuni peeruppata nammineq kisimi maqaasinaviarnagit. Inequ tassanngaannaq toqusunik naammattoorsisarsimavoq. Alianartaqalunilu annernartaqaaq. Pinngitsooranili pisussamik utaqqineq suli ajorneruvoq. Imminnut qimannissartik qanilliartortillugu imminnut qanilliartorput. Kissaatigigaluaqaa qimannginnissartik, qamuunali ilumigut nalunngilaa tamanna allanngortissinnaanagu. Sinippit Inequ, Aqqaluaata nipaa avoqqaarlerpaluppoq. Naamik, sininngilanga, eqqarsartungaana, isussuppoq niaqqunilu massitillugu. Ataatamut anaanamullu qanoq oqarnissat eqqarsaatigaajuk, neriuppalulluni aperaaq. Qaa, aperilaarigit ilaa. Inequ sikiimivoq. Itigartikkaluaruniuk iluaqutaanngitsoq nalunngilaa. Aammami pitsaaneruvoq taamaalioruni. Paasinngisaannarpaa angajoqqaami isumaminnik allanngortitsinerannut suni pissutaanersoq. Oqaasissani aallartilaaginnarai akuersereerput. Paasisimagunaraammiuna aataakkuisa naggammik angalanissaanni ingerlaqataanissaanik ernertik itigartikkunikku qanoq kukkusuliortigissallutik. Piumasaraalli aamma Inequp ingerlaqataanissaa ajutoorani Aqqaluaaq qaqqamiit aterniassammat. Aallarnissaminnut piareerput. Aanaa aataalu assukkersorsimapput. Aanaap qilertini sukassimasai qillariinnaapput, uillut qaleruaannit mikissuaqqanik pinnersarsimasai. Unnukkut seqineq tarringajalermat sila nillataarpoq, sivikitsumillu ilatik inuulluaqquaat. Oqaatigiumasatimmi aasap ingerlanerani oqaatigereersimavaat. Aataakkui siulliullutik ingerlapput Aqqaluaa akunnermiliullugu. Inequp malippai. Kinguarsaaniarsarigaluarpoq pisussaq kinguarsarlugu. Aanaa arriitsumik ingerlavoq, arlalinnguariarluni alloriarlunilu qasuersertariaqartarluni. Unnuk nuanningaarami aataa eqqissisimalluni oqarpoq: Piffissaqaqaagut, pisoqqissinnaajunnaarut oqaannassaatit kissumiassavagit. Aqqalu nipangissanani oqaluppoq, suna tamaat apersuutigalugu. Sooruna appat taamak eqqumiitsigisumik timmisartut? Ippernaq suna inuussutigaat? Qaammatip inua sumi najugaqarami? Apeqqutai aataata sallaatsumik akiortorpai. Nuliilu kisiat nakkuppaa. Anniarnermik ingerlaqqissinnaajunnaarpat kissumiarnissaanut piareersimavoq. Qaqqap sivingernatigut aqqutaa qiteqqukkaluarlugulu aanaa ingippoq nikueqqinnerlu sapilerluni. Aataap qajassuarluni kiveriarlugu meerannguatut pakkutaarpaa. Inequ aliatsattorujussuuvoq, suaarusukkaluarpai: Unigitsi, asavassi, unigitsi, qimaqinasinga. Kigutinili kiivai ingerlaqqillunilu. Aanaata aataatalu inuuneraat namminerlu aalajangersimavaat taamaaliornissartik, tamannalu pillugu asavai. Qaqqap qaanut pimmata seqineq killingusaami aappaluttuinnaalluni tarrilerpoq. Siornanniippoq qaarsoq qaqortoq manissoq aappaluttumik nunngarutilik. Taassuma killingatigut qaqqap innaa qutaarluinnaavoq. Tassa ingerlaqqissinnaanngilagut, Inequ eqqarsarpoq. Aataata inuuserilluni seqineq saallugu qiviarpai. Ingitinnga, aanaa isussuppoq. Avissaartinnata serratigut pissavasi meerannguit. Aataata qajassuarluni nulii ingitippaa ujaqqamut, Inequllu niaqquni aanami uppataasa qaannut sikitippaa. Aanaata assamminik saluttuni Inequ niaqquatigut tagiartorusaalerpaa, nukiminik isertugaatiminik tunioraatigalugu. Inequp iluminut toqqorterpai. Nalunngilaa aanami serratai kingornussani nukissaminik pissarsissutigisalissallugit. Nalunngilara puigornavianngikkimma, nipikitsumik oqarpoq, aanami kiinaa qasoqqasoq attorlugu. Aqqaluaa aataminut miluutivilluni ingissimavoq. Aatani tusarnaaqqissaarlugu. Serratima pisimalu pitsaanersaanik tunereerpagit, aataa oqarpoq. Angerlarniarit, allisarniarinalu piniartorsuanngorlutit timmiaarannguatiga. Avissaalerpugut tassa, aanaa oqarpoq. Angerlarniaritsi, aataarsilu naggataatigut kisimiittariaqarpugut. Inequp Aqqalussani tasissiuppaa, sikillutik uninngatsiareeramik tunummut qiviaratillu ammut aallarput. Naqqanut apuukkamik aatsaat unipput naalaalerlutillu. Sunnguamik nipisiassaqanngilaq. Inequ, utaqqilaarit, takutitassaqarpunga, Aqqaluaa oqarpoq. Qussuup piaraa niaqqumi qulaanut kivippaa, assanilu isivimmagit timmiaq taanna kusanartoq nammineersinnaasimanngitsoq marlussoriarluni sulussoriarluni tingeratarpoq. Qarsutut sukkatigaluni qummut timmeriarluni qulangiariarlugit nuannaarnerup pianik qarlortorujussuanngorpoq, samani ataanni suunersup imaanut tuppallartarnera tusarnaarsinnaangajallugu. Samani ataani suunersup imaanut tuppallannera tusarsaajunnaarsingajallugulu. Naamik pinianngilanga, qaa Inequ, kisimiillunga saperpunga, ataasiuvugut. Ajortuliornerup kanngunaqaaq. Periarfissatuaraarput, nalunngilaq sunik pilersaaruteqartut, nalunngilaq qanoq isumaqarfigigaatigut. Inupalaajupput silaqanngillat, sunngikkaluarutaluunniit, oqaaseqanngikkaluarutaluunniit uagut pilluta isummatik allanngortinnavianngilaat, suli tilligarfiginerulissavaatigut. Tamarmik taamaanngillat, Pooq oqarpoq. Henrip Kristinallu ikiorniarsaraatigut. Timmiaaqqat marluk tulukkanut kaattunut akiuuttut, Inequ kamaammerluni oqarpoq. Ikiorniaraatigut sumut? Sumik neriuutigisinnaasatsinnik takusassaqarpit? Kiffaanngissuseqalernissarput takusinnaavara, Pooq erinisuppaluttumik nipaqarluni oqarpoq. Kingusinaartinnata aniguisinnissatsinnut aqqutaasinnaasut tamaasa misilittariaqarpagut. Aa, Pooq, Inequ allamik akinngilaq. Pooq ilagissavaa soorunami qanorluunniit pineqassagaluarunik. Aatsaat taamaalillutik issialinngillat imminnut miluutivillutik, kisianni soorluli neriuutaarunneq akunneranniittoq. Atugarisaat taamaassimapput, taamanili angutinit qernertunik atisalinnik pulaarteqarmata. Angutit taakkua taamatut isikkullit Inequ eqqaasissimavaat timmissanik silutuumasunik pisassaminnik utaqqiinnavissunik sinnattorisimasaanik. Tamatuma kingorna timmissanik silutuumasunik allanik isertoqakulanerulerpoq. Parnaarusimaneqarfimminni sivisulaamik kisimiissimapput, inuunermik allatut ittumut marluullutik imaluunniit tamarmik immikkut takorluuisinnaajunnaarlutik. Ullut tamaasa eqqunneqartarput inimut pisataqanngitsumut qaammaqqutaa mallinut eqqaanartumut. Angutit takornartat pingasut tassaniittarput. Marluk nerriviup pappiaranik ulikkaartup tunuani aappaa sukannersoq qarsungasoq, aappaa saamasoq saamarpaluttunik nipilik. Pingajuat maajunnartumik pualasooq sinngoruluttoq annernartunik isilik. Siulliit taakku marluk apersuinnavik pisarput, sunngui tamaasa apersuutigalugit. Pingajuat sumik aalariassanani issiasarpoq. Henrik oqaluttaajuartarpoq. Kristina aamma isersimaqataasarpoq inimi avaanngunartumik qaamanilimmi tarrartatut. Apeqqutit uterneqaqattaartuartarput, apeqqutigineqartarlutik nunaat, inui, ilaqutaat, uumasut, piniarneq, nerisassat, oqaasii, inngerutaat, pinnguaataallu. Aallaqqaataani marluullutik akisarsimagaluarput. Pooq akiumasaqisoq Inequ akerpiassaarporluunniit. Ullut ilaanni akissaavippoq. Paarsisui pisarnermissut takkukkamik apersorneqartarfiannut inimut uniaasaannarlugit eqquppaat. Angutit pingasut apersuisartut utaqqipput. Angutip saamarpaluttunik nipillip paarsisuisa peqquaa kalunnerit peeqqullugit. Kalunnitik oqimaatsorsuit peerneqarmata isumalluatsakkaluarnerat naalakkiummit tullermit qaminneqarporlusooq. Paarsisut marluk aalajangerlugit tigummigaat allat marluk Pooq Inequlu atisaajarpaat. Pakasagaagamik soriarsinnaajunnaarput akiuunnatilluunniit. Paasilerpaat sumik atisaqaratik qeqarlutik kanngugeqisaminnik. Paarsisut kalunnileqqippaat. Inequp takuaa Pooq naalliummernermik sequnngiinnartoq namminerlu niaqqunik sikitillugu. Takornartat pernaammik puup imminut ataqqinera aserorpaat. Inequllu nammineq narrunarsagaanini puigutsiarpaa Pooq naakkiginermik. Taava eqqaariataarpaa ersisimanerujussuani aassuaq anniarninilu isinilu atorlugit kimigiisilerpoq. Naamik, taamatut pineqaqqissanngilanga, naamerluinnaq, naamerluinnaq. Henrik alartitaarpoq qarsuullugu ilisarsaajunnaavilluni. Niviarsissap qarsungasup kiinnani assamminik asserpaa. Inequp takusinnaavai tui sajuttorujussuusut. Angutip sukangasoorsuup kiinaa sumik allannguallanneq ajortoq, aappaata saamarpaluttumik kiinallip tuaviuuteqarani kaajallattarpai. Talii niuilu kivittarlugit, nujai attuuallugit, qangisaq ilui siutaallu misissorlugit, pussuttarlugit, paasissaanngitsunillu oqaluttarluni. Inequ inuulillaramili aatsaat taamak nikanarsagaatigalunilu soriarsinnaanngitsigaluni misigivoq. Angut una suniartoruna? Ersileriartuinnavippoq angutip assaa isaalu isigalugit. Inequkkut misissoriarlugit pappiaramut suugaluarnersuni eqqumiitsunik titartaasaraaq. Taava nipaa tusarpaa. Siullermik soorlu ungasissorsuarmeeriarluni sinnattup akisuaneratut eriarluni qanilliartortoq. Suluit siaarsimasut suluppalunnerat tusaalerpaalusooq. Isit aamaartullusooq nakkuppaat. Inuup timaata pualasuup utaqqivaalusooq, assassuit uppataasigut attualaaraat. Anersaartornipalaavalusooq naavaa timmiarsuaq aatsarmat nillialerporlu: Naamik asu, naamik, naamik. Nillianerigalua isussunnerinnaavoq. Angut saamarpaluttumik nipilik unippoq, tupigutsalluni isigalugu Inequp assamminik kalunnilinnik assersuiniarnera. Illarluni ilani qiviarpai. Taakku sikisarput. Paarsisuisa kalunnerit peeriarlugit atisaat nalullugit tunniuppai. Timigut, timigut tillippaat, Inequ oqarniarsuarluni oqarpoq. Poorlu parnaarunneqaqqipput. Pooq akinngilaq. Pooq, timitta titarnerit takuigit. Titartagapalaat suunersunik titarnernik ulikkaartut, immaqa oqaatsinik serratinik ajortunik. Titartakkatit sumut atussagamikkit? Tupilaliariniarnerlugit toqutsisinnaasunik. Timitta pisarnerattulli tarnivut pisarippatsigit sussaagut, Pooq anertikkarpoq. Inequ naluara. Aamma uanga paasinngilara. Kisianni ilittulli annilaangatigaanga. Takornartat uatsitulli inngillat, allatorluinnaq eqqarsartarlutillu ilioriaaseqarput. Nipangersimatsiarpoq. Titartagaat kanngunaqaat ilumoorputit. Kisianni navianartuusorinngilakka. Taamaakkaluartoq annilaangavunga suli ajornerusunik atugassaqassasoraluta. Nalunngiliuk? Inequ annilaangarpalulluni isussuppoq. Poorli akinani anersaarulorujussuaannarpoq. Tusarnaareerparput atuaannageqattaartoq Aallarussineq immikkoortoq qulingat. Oqaluttuaq piviusuni tunngaveqarpoq. Ukiut 1600-kkut qiteqqunneraniit 1700-kkut qiteqqunnerat tikillugu kalaallit 50-it missingi danskit Norgemiullu umiarsuaannik aallarunneqartarsimapput. Atuakkami tusarparput Inequp Puullu sakkortoqisumik ilungersunaqisumillu aallarussaanerat. Atuakkamik allattuuvoq Norgemiu Mette Newth. Kalaallisuunngortitsisuullunilu atuffassisuuvoq Marianne Petersen.